Orang mengorok itu berarti ada gangguan pada jalur nafas ketika tidur. Ngorok, apakah bisa sembuh? Jawabannya adalah orang mengorok itu berarti ada gangguan pada jalur nafas ketika tidur. Bisa diakibatkan lemak yang berlebihan pada leher dan bisa diakibatkan posisi tidur yang salah sehingga lidah menutupi jalur nafas. Jadi buat teman-teman yang ingin memperbaiki atau mengurangi intensitas ngoroknya, yang pertama pola makan yang sehat sehingga berat badannya itu stabil dan lemak di leher ini kurang. Dan yang kedua, olahraga yang proper, terutama melatih otot leher dan melatih otot punggung, kayak leher betonnya Mike Tyson. Terus yang ketiga, pilihlah bantal yang proper, Mas.